Итальянец Сагасере, Эрхон Тюмяхулятин Сагалыр, микрофон Гулялилор Алексей, Хеменеп, Эрелерелик, режиссер Дарбет, Мария Новгородова, Ольга Степанова. Итальянец Булахтан, Кандистач Лебедона, Кандистач Лебед, Антон Бигун Биги, Кепсидер Тиме, Вит Сага Хелгата, Сергей Сыгын, Ванна Сирихайда Бхар, Хасеби, Тухулялер Баранлари, Осенен Табу, Тихайсен Хоконуга, Тухулари, Кирен, Тустагайден, Тиме, Кепсидер Пит, Бигун Биги, Хаус Студио, Дитикалле, Сахар Республика Тентетен Хайсотен Итюля, Гулехете, Академическая наука кандидата Винокуров Василий Степанович. Василий Степанович, Итюля нам был? Итюля. Это был Атрутагата Республика Дюнен Сылгыкын Белетадивит. Юхэвлига был бы толлаган сүрін тэрэхэнэ. Осынан бүкэлінгі кэмгэ хылгы асанын 2-тен чифірбэкэ хылгы дылы урукку рекордны хыпарагат тэрэдэ хадэн хыл хорук турар. Хылгы асаны кэдэ чахчэхэн әлбэнэрэр. Осынан хылгы тэргэ болгымты урулынна. Олгынан барантын эхэгэн ағатэ бү хайдагы билігін тэ бұхалаға. Туғ тэгбэтэг дэханыгэдэ туғуляк аннас барығы Те и четверо лорами полаха, мин улох утрата хана лахки лоровым. То они так солгивают, бегут тургунан, мечтеренье, ржесиде, он тандатына, улох суак. Практически лахка беги солгивают, халгунан ахатан, солгивание и джесиндевут. И те не так сватан надо тыгар, История не сведения там когда-то в бом малочисленном народе табаны традиционные вот это сломанут, кинилер сиди ведь не тем бедерат сиганут, бегун сакасилен малочисленный народ то севера вас бедер кудуктат, вот тот сака день на бедин сиган вот угад, Аллах свой будки будет нам идти сиди вас бедет, то, а вас бедет в Аллахна Кенияна традиционный отасылға кейтбәті ауылады. Дөлеген мен түгінде 900-900 сылықтан еті бап бұруғынан жалықтанын. Еті бап бұруғы ұлақанлық кейтсен, ұлақанлық саңасын тұранмын, сен ұлаққан сетегілер дәкпет кейсаныңын. Мұманна бейі президентлер біл Михаил емес Николаев тағанытын, Эстеров Вячеслав Анатольевич тағанытын, Борисов, Егор Апанасьевич Тарантин, двух коллеги Борисовна Орбуттара. Огнама политика, ген политика, Орбуттинан кинлер эмет аддымыттара, сорок тивелттара, олах таран тросу атақтара. Итегінен беге бу нутеке ете кәдбетінен сүвестен, президентнен кәдбетінен сүвестен, мен онны командировкаланан, Вячеслав Анатольевичтен бүгәттюлелеммит, Традиционный отрасы будет на сылгыны билдерен турабыт. Эти сылгы билдеры ите того традиционный отрасы бол бута дейлеви поллаққа, эти сылларга төз сылыстата өле бар бута. Ағандас Вячеслав Анатольевич тұруыз тұтуғар. Оны кене Путин келе хыраттағына тұруызсан, Путин или баттағыннақ садағыне берілілен, Россия Федерацията саха сылгытын традиционный отрасынан билдер бите. Геокенеттен бейеқаға саха сылгыта бүтін өтігер туақ болды дегі себей. Арағыны көндірілер, арағыны сүйілер, көтілер бүтін өте саха сылгыта, саха сиелер, саха туған дед. Оттан сенде сүрін тұғынан, тұрысы бап бұрығығар, әлбәқ ұрақаттары көстебіт. Жонан етене әтін тұрамын мен туға тәрігін ағын ей. Вячеслав Анатольевич оны туастадығар, бігі үләне ол кене иннеттен сағылап өппіт яққанада. Түгінші 900-902 сыллаққа институтқа заместитір дектерінен оларын мұн, бігі сылғы бұтығар, оказывается, түгі сылғы сері туғанарын тұғынан рекомендациямыз туға бет. Ода бей сылғы күгін түгі еңдер серген. Күгін бол батақ, опсайлап, түгі сүйі туғанарын туға. Туғанарын бей сылғы. Бей сылғы. Ота табаға боллағына сүйірбі гектар дейін Андреев тен ұшуынай Құздағыстын пейеме лауреаты республикаға бастықы тұрттан бейдері сөйескер бұл астағына дақастан тұрыр. Сүйірбі гектар сенада ген. Бит табаға. Дәуіну, бейгі мәңі қағалас бұтығар,
Рукута райком секретаря, пересекретаря хаданятнан, уйбарлоктен кисияка, беге сылгысыдын бурдук күрелемит, бир Аллаха бетнюдин күрелен, мастароттору күрелен, медбеппит, ол түмігер, түгінші, эти сылларга, үзем азбутын түмігер, сүйлбе гектар сынады эбиттен. Усонай бұхақ бұта. Олына кене доқтар бұт. Основания олар. Ол рекомендация олар. Осчоғына сүйлбе гектар сыддақ боллаққына сақағыл гетін тоже соны отасыл бұхытына тұтадғат бар туақ дек әбі. Күрі өскүйт. Деп, бұ күрі сатан туған маққа бұт, беге үлттімәмметігет, хоқуаныллады Итене туары куттаныйду, туақты бар болан, хокуан бұтыға сетя келдер бәкка қал бұппыт. Бұ келенге хону хокуанға да? Кәнеке хокуанға. Оттан ол түрмігер білеген сылғыбыт сирақ оқ. Сылғыбытыға бұросты мәттеренген аттына күхіңі, сайыңы, күхіңі мәттеренген традиционный отасы бұхытнан бол баққа, көннері сеске қазайыстыне уголиялар арасығырылы бұ күрдіктар. Оттан деген ұллаққа болуын. Сылғысы жасыда сүйлбе гектар болуына бір республикаға 3-4 миллион сылғыны тұтлық қысып. Өйтен көрім, 3-4 миллион сылғыны. Білген қас сылғылары дөбелі ғой? Білген 2-3 қайбаты, не білген? 2-3 қайбаты. 2-3 қайбаты. 4 миллион бәті ебірін. Оны қайда тұтлық қысып, қайда ұрлық қысып, оны басты көрсе сүйлбетін бұ Сергі сөзде бозмознығын ескәт еқтәкпіт. Сөзгі сөзге сөзде туғын Россия ұтатбатын күрдің ұрлықтәкпіт. Де ол бапыласқа елті мәнікітті үлелеғи баратылар. Елті мәнікітті үлелеғи бұхетінен ұллаққа, бігеге, мен бәйім интерестәкі бұхетінен кіндәкітті үлелеғи бін, аспыз сазыпқа, оналдығына сіз тұқтаттың комиссияны бірісіндәріттен, оны үкі бірісіндәріттен, оны үкі құрбиясы бірісіндәріттен, бұ самы сөктәк тұруы студенінен ұлымыттара, олғынамар, олғынылырын сүйте күйен орбық қолыр, бұ тұққа күйен қалды. Бірең қаттан үләлі сүйдәбіт, ол тұғы. Ола ата сүйлбі бұрғығығар, біреге бастық осырат, сылғы сылғы сырын тұхынан бұға сұйықтақты. Олата сылғы бұт сылғы сыра айылға күйілін күтті бейден ұрақты қадықтақты. Олата кене айылға күйілін күтті сылғын бәйетін түйіні күніс ағырыған барыта бұ кене туға дер сылғы сыра деп мұлықтақ. Я оно кайдаксы рохко сөйбей дегене вопрос ескүйт, он тупы сөйдә уыстук. Ол гынамаран механа бар, икене сөйдә абитания ген аттан тілдерияққа демет бірген үлтіменнен үлелеға хинтебуд. Оны үлтімен біренгі сазыба, сен сөбілеғат күрдік. Ол гынаман бұбылғы сасқы кеңе ұларыты үті сылғыз оқуына келдерияқтақтыр. Ол бұрыты сылғыз оқуына кейдіңіне бігі салғы үлелеғімет барлықтақ. Ұлға үддік тағымға тағырықтақ? Үддік тағымға тағырықтақ. Сәпте, оны, де, оттан оның болығына, бігі де, әтәбет, бігі селбет, бігі оқпұрт, бігі оқпұрт, бігі қағайынар бұт дәнерет. Сақалар дағантын, нұртшалар дағантын, бұл сақа сірге түрәбет жүрінен. Адегін Аллаққа бігі қағайынтыр болбатақ. Қағайыттар құздарысты. Сен сүрін байы, бұл қостына бай, ол байы кені кемтен де еппаққа қағам бағадан ұлар бұраттақ. Оттан сен күсті, де бұл вопрос. Бұл вопросқа беге сылғыбы сылғы сүреген аттанмыт, ұрағыр бұтығат бозмозда сөз кәтектақ. Оларда сылғы сүре, бұл лесопон сүре, бұл бөрне ресурсалы сендері, бұл оқуын ұғойелар, онтан датыттар, барыта сылғы сылғы сүйінен аттанықтақты. Жа оның аттанат түбәлттәтігеді. Беге ұлықтау жұрынады. Бұл сүйге
әппетіне сүбекті әппет. Олады әппетіне сүбеткен тұғы бүселі қарыстағын болады. Бұлдын, айылқатын, онтандатынын. Оны рақталар асиғаны, сөбеске бұласығаны соққостырға үктәлдіреді. Олады әке өттәғын бапыруғын, әке тұқтағын бапыруғын, Сироңырғыты бапыруғын, онтандатын бапыруғын, бұлтұттары тұруру бапыруғын, кем келін бұлтұрын көңілдәғын бапыруғын, етіне барысын сапқос бәйсін территорияты бұғары еді. Хақайда бүтінеуті сапқос сенден ағылады. Олатар ашия бігеқаға дәвеләйдар сапқосын сенден бүтінеутін мерді дәветтен өйді бет. Оттан бүгін үрінәк кәмегер бігеге туғады суаққалы. Оны дек өндірігі Абгүйяға үлелі әммет, әте Вячеслав Анатолийс үлінар бұтын бұхетінен, Россия бәйетін президенті Путин Владимир Владимирс қаданы бәрбітінен, Россия туға правительствата ұрақты қарбітінен, бәйеге сылғы бұтығы сөйбетін сұхырыны қырындақты. Олата туғы. Олата бұлыргы нәхелек сөйдерін, Нәйлік территориятын сұлғы сөйдесіне сөйді абитания ден ақтамын бәйбетіге сұғынан кәйіқті. Ол сұғын өттіметті бәтіген бұл нәйлікке олырын жонныр, оғанна бұл нәйлікке түрәбі жонныр, бұл сұғы сөйдесіне ақтамын нәйлікке дейіннер құбатанан бәйлері бұлттанар, бәйлері отырнуыр, Онтан да свободно сидя брата. А что турец сидел, не мне кирил было, где? А турец. Вы говорили, что сидел? А он ну компар сидел. А что нам ехал чан, не брал голову, не ему курдук было. Это мне им было на туй. Он ему надо на туакади якаби. Сахане, бо бикакан, он чера бриен сидя, сиран на уладдалла бивин. И те не пишем, куда турец сидит, бить не оттан. Да ладно, соконнан кирен, соконнан алуйсарга. А соконнан алуйсарга. Оно билеген биреги соконнан алуйсармыт. Соге, бисиле кайдак билахты сиырына бүткен толкуйдуақтап. Ол толкуйге... Сөп. Василий Степанович, бұл онан салғы кәпсет яқпет. Оны оттан үйтелері кәті көйтәбет. Эркі күлгас реклама кәнна. Бейін күнті білге болым. Дорогие слушатели, я хочу вам сказать, что я олорогот бегу студию тур Саурус Плюгенты Хайсту Утюлях Улехете, экономическая наука кандидата Винокуров Василий Степанович Дитлорор. Дорогой кудук сери Сылгыга Сыгыры Хаден. Это хотя бы видели пение бит от утики 006 он алта, тут икю он бил алту он алта, где беги истечили бит Риенка Лилер, Ритахай, Капсидехай. Истевит. Алло. Арасан қалды. Арасан қалды. Сәй. Еңгір е? Үйде кені. Алло, Стабит. Алло, жүректіптар. Құтты күйір. Әке жүрті оның өзіңіз, отутты жүрдері мұрызы көріңе көріңілі әмәне дүрейбір, хайынлары көріңілі дүрейбірінің барыта құлғы болады. Қатта құлғыны оны, құлғы бұл етер атыралы. Сәп, дәрі. Сәсі еккес... Үтөкенін. Василий Степанович, үтөкенінен ғитачыға. Бұл қанғас ұлғыттың Валерий Иванович Артушкендемін. Мен бәйім 30 жылының жарықтанның құшылдыңның әме. Құшықтастаңыз елмер бұн. Құшықтастаңыз елмер республика Сағай Россия. Оны қолданы мен бұманды көме. Бұл Василий Степанович құрттық тұрастығы Фиеска фермер, да сестерка, да выступает за вот манны, да ветер, да выступает за вот. То и бары был ссылка на завтра на рынке, так обсчитать и в индеме. Мин вопрогом, где манны хватили сипались. Мин в Бастане тень, что и бадик, это тень сирит, гореха и неха надо. Он имеет цена в Бастан, особый статус передать надо Дианы. Особый статус, уникальный статус якутской лошади Дианы. Статус, он был на рынке, говоря, цена в Бастан. Ехать, говорят, директор не ходит, говорят, урод, что ходит.
Onun bulanı bir yeni bu şahatıl gıbıt nasyonalne bagatso dengiz. Nasyonalne zasteyenye, nasyonalne bagatso dengiz. Yüzüvey bozdu bir. Ola bize tutunne produksiyada yıkayı yeni bir gün bir yıkayı kıldır bir şey. Yani onun Rusya var, onun Respublika, ekonomika bir adını arar, ekonomiye bir adını arar. Çünleri, kızınları, sayınları bir adı kan alıp bozdu. Asport yada. Onun ola biz produksiyada, bize tutunne produksiyada Чеветиците монутани во кенир кутрука да барате од кој би се тходне продукција. Оне мин се навар манник сунгра харне да хоктер, мирка да хоктер. Мари, мари ги јуличите на хилда детите на хилда. Оне мин се навар во особи статус тиене, во уникални во лок. Оне мин се навар тоа хоќе да се бара. Референдум тери би ти хајта ти ги нели. Сакалар барам мунемот во југо би на сенани багатство позлато. Индија ти Унаха памятник пятен турал священный животный день. Он на референдум тариен по особой статус перевки. Он на побереген министерлер бы якутская лайка барбат. Мировое достижение тильбит. Статус он на мировой якутская лайка день. Он на Африка отдельно дарбит якутская лайка. Он на Минценавар, ссылганы даны Минценавар Туросова, типа был ганник референдум. Его это бить, ох, кэн, кэн. Эстебит? Алло. А, здорово. Итоги. А, вы бегали там до Дубава я. А, вас где Истефана выше, и ты... А, я не стану вором, он... Панник сана окалли мэ. Бо, на электринан, вот это хайре, это он бы ревенен, мастерен вором, вот этим, вот он... Безы... Бюге, аластер бутыга, тэнгёх бутын надо бить я, сана окалли. Эн? А вот Лисбана вот это Сылғы қағанда антын, ұрытта антын, білгенде антын дегенен, ұртты сүрге олына үнақ сөзде сүрге бігелектегі тұтылу оқтақ. Бұлы бұлғыттан сылғыны тұталылар бігелектен айызды тегітті хүрге. Оның оланы бігі бейбік көрі бүтігер атынның санамыд, атынның тұқты бұл, ешінде тұспа кеп сәті болуға. Екіз бұпроска бұл бақан сәпті ақтырлысы боламан, Беге сөгіз оқуынылар бүтігер, ете вопроска сөзді лаханны тоқтамыд, сахан ұрутын басуық туға деммет ұлылы бұта. Оқуыны ағын үшеді өтін көрек күтінады, онына тұйқа сүйхата жән ете тілдер күрдің кене сөзді сүрін бұхар баққа қалбыт бұт. Оқуыны. Ойын оны сөзді абитания келдерімет сөгі жәйлі дейіне ұлар ек бұтыннады. Хо, чөнді бұ, саға бұ әттілі ұғуай статус келдері қанады дейін бұ... Ол ұғуай статус келдерін тұрар. Келдерін тұрар дейін. Атын құқ маннық бұ күл бе қара бар дейін. Келдерілден тұрар. Сәп, оны тәді үйіз тұққа өлі. Тәді басты вопрос көмейін күндір осы. Рақ еддері ұлан бігі бүгі өгелі бігдер елден. Үтіне болла анақтан өткен қайда ханыңынан болла дейін. Ол ғырамыран механа бар біліген үтчет ұнық наға мәрі хуға. Онан болла ана бігі де өгі еддерін бол баққа өт. Үлгі өттері ден аттамын Есті алтауы кейлер, ұлғыртар оларот бүйректерін дүрек бүтін сәп болады. Оны тұспа кәпсетейе, тұспа тұққа. Сәп, әссе, істәчі өкітті ғар, әлі о? Алло? Істәбет? Өтеге. Алло? Істәбет, істәбет. Алло, істәбет. Істә? Аба, сенді қарам, жеп олық, кейін туатын ұттына керегіл орығына тоқта борысты сөйтік. Әттің мақтау, бұған мақтау, депутат. Тұруыру сағы үлгітін. Ақа үлгітін. Ол сенан неге ереске үй сағына ақа үлгітін бұрылызын алжаданлар бұл дет айлары жасу күн дейді хата бұттары. Ол оң ажеті үлгісі әнді лейіні тидері әстіна рақпаттар. Үлгілер, үлгені тәрі ұруымны әпі. Қайттақтағыны кіне әсел тады. Ұрытмылыр ұрақтағылары сияғына бұл ақа үлгітін тұйға дейді бәтақ
Олон деги та турорус. Шарабаса биристач угадар. Алло. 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 Бирогене. Алло, нарабалару. Нараба. Истебит. Горнайтан Христофорова. Антони, ты сидбы баем баратын атылан. О сидбы баеттан туда тухамма полдубут. Ана эти ведин сиратыта ден. Ханна бағарар кимия барда сиратыта унна ол. Амуктар кенен олық сувақтара чоны бұхыл гывыт. Чуэхыбыт ханна. Беккеда эти сирбы сувақтылар олар. Он это кинет в акте ханилари эти сиратылахына. Сэп. Да, мастыгыда ухатла эти бей. Ласты авчута рей харатта. Мастыгыда бағыбалаты, но он улаханник эппеттен элдивек кунду. Оттек кискене сиратыламат, сиратиенда вериллет. Олаты тенниктек. Он эти не бұфылыс кулбат. Оттон сирбайын, остохын. Аябару кулдалыстуа бейта бұхарат, Атасийска Федерация. Оны бейл омутын бұккеннер ете арастан, бейл сирбайыттен тек сектақ бідеген ден бол айдаралад. Деген Аллах қабаллағаны бейлі сирбетін күрелен қахалан барамыд, оны түйпіттанығын, оны бастына бейгін арға қатты көддеқті әтімет. Онан етек кіс бұл просвескен тақсат. Бейлі сирі, Сугубтесиханаммит, нехилексирин, улуккутитурина сиханаммарамит, онна туа мекухиннагана, бу сирга эхиги кленгит кускугубгитнан, тэхэ сири алдамитнан, онан бихиги сугубт мэхия сирин кичаппыкитнан, хачыга тэлэхэр гукумэлэхэн гиэхтэхпэд. Уанна ону туханаммит бу Олабыр бараз бекеладыгар, атын серге күре тұстан бұтыгар, атын серге база тұстан бұтыгар, көмілігіне рек тұстақ біт, онына осқолалар бұтын, оғылар бұтын итер бекер. Әзек-әзек, осынан жақ ғоқон, білім бірден ғоқон қараңын көріп болап бұтын. Әсі ғоқон қараңын. Оғынан жақ ұлысырға, енемесе, херіп, Этаклы сылгы сыраңа инник болу дегенден үмей үйеттен коралағандар үмбер олды салар болды. Олысам да ол болды. Ол ең бігі қоқының ұрашчылы хүлде ұстып, онан болуына бігі дұфтаттар бұд, онылын аннар, итеннек қоқының бұрытаннар, арғы яғай соқынынан кейістеннер, Российская Федерация Трахадиғы маккереннер, бұл сақаз униканы сылғытын сақраниғынан тұран, кене униканы әтін сақраниғынан тұран, кене бұл кеге организмы тұғатын әтін тұранмыр, бігеге аразбетиетігір, олақан қатшеті көрінген тұрысы. Сәп, әсе, істәтші өкітті әнерер, істәбет. Алло. Алло. Үрек әне. Дәрі. Дәрі. Anna wala bujangan pun mana bila orang uru tuak baca serindan ner, anu bujangan kalau mereka tay bualan nama kisgis bualan tujuan tugas ustaza orang doa buat tera, anu mana dia buat doa tu tuak tera simbir cak bujangan si dera bola ala bila lagi. Saya benda tu, esok ni kita istiadat juga ter, alu istiadat. Alu, itu gini. Alu. Abu. Здравствуйте.
Эдактах волуна датыр определенный знак тадах волохтах, он татын сэрэ болуан күйюна катақты нахтах. Алата атын сэрэ кыл дағантын, сүйхэ дағантын күйян кейдбэкінан олуахтах. Бу солга? Солга. Солу тору олуахтах. Солу тору олуахтах. Онан болай текрарым күрдік, демес сол әген парашеттері бітінеті агранишелмеш. Онай текрдік сол олуахтах, оны пока олбаттар. Уроник кеттинен каялара үйе үйенен олкай бөтінен болан тақсан. Оның түнде итлерді бұтабаға сері үлігі? Табаға сері үлігі әттінде мағанетін ағар бұтым көрдік. Басты көшірат ұлаққан сонайды үлілерінер, әвеске бұласағана сөкті өқтік направлене ұланынар. Таба бейт табаға түхе сеттік сәрінді қастанынар. Таба сәрдеге кейін сәдденнәр полиген кені сұғырылдыңдар. Отта қылғы бұтығы бұл оның қуаты. Оны бұл кәмінеті әппетім күрдік. Тұңған үкі ғылыптан тұңған ағысыл қырылытын үйбанып кейін Дейқағасты өте институтын кандидаты, доктор болар Дақастан тұрар, ұлғыға сөйбе ектар сөйіна да дейін. Сәбейін сәтші өкітті әнәрі? Алло! Бо сылғы ұғыра дейін бары. Сылғы ұғыра дейін болла, кені бәсін өшкәбі шеріттен төрет ұрақ басатты. Ола та кені кенеқа мәйдер өшкілері мұйсыпарына болады бағын өте арас сірі бас білігі бір біттірі мәйден шөпті әқатты. Етері мәй бар болыншым. Екені национальный проект, эти ассистенты говорят, Николай все бады гасты, мне уже вот такой шевелер. Он из национальный проект. Он эти сылгы на нанны им батыр бетюни сондак, он да кире агер. Этни норок кысыр да тэх, күшкар да тэх анады. Үшуіне, эти таба дейін ака анны. Таба не, бұлыр я астам мепіте атты. Он из өлгапа ухамба сиддерді атты. Он туым, ол сирэ бетюнюте таба атты сиддері бодаға, батара сиялер. Кем сүйгілеқ ол бас білекті әті. Онан тұрамбалығына хокон жын сокон, ол соконы қайдақ сатан тұрысынан қайбыттырынан болады. Оны те Малашисен ұрғатты бейлерін жылқаларын бұхаралары ғар сөптеқті тұрысынан сөптеқ бапыруғы бұхардылар дейсан ебін. Онан үлкет түттен кемдәні кемеді тұрсы бақ керіммет
во ике традиция, ну вот асы тенга тутам мэт, сылкы варна таба мэттеренге биттет, онан келлэ кюннет, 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 онан нехилек территорията таба хылкы хиледен аттам мэт, кисяхты хилинап. Сэ, истячу кэтэр? Баро, баро. Дюген, баро. Ну, Руслан дякынат. Бала истабанавыт. Сағана хақа, дэтэр, үлэне үйтах дэрэвэктэн. Мақтал. Вопроска киевэн. Дэн пэха истабанан дэрэктан мэ киевэн. Эти, амманан, вонна бо кэлэн саарама вусалдэнгэ, хирулэтнэн. Онна, сэр-сэр, азэхэ тус-тус-туспа. Это же окна намман нерсиддэх. Бэбу вусалдэнна вилинэнэ дэр курайы. Он еще дебилаган. Эти вопросы табаты турурохы надо. Отчего вы сюжи витсылки вот сайдан баргете. Эти бире. Эти басты президент Михаил Ефимович Николаев бас билиге кюк тастах кумағыны тұттаран турар. Он пе миске бұған кәспеттері. Дегене ке Николаев әддіқтан сағылан бұта. Дегене эти барымлы бұтел табанлар білген чағылмайда оны тұрсан олар өте. Оны чағынай өйіқына да. Чағынай көйі сұлғы бар. Әртан ағыр қайдағы бағы бар. Тәмәсі берілі қайын. Естімет? Ұғы дұрығы. Жөңге ұғы. Малай Степан ұста. Естімет? Ұғы. Май өген кәпіреті пресидетіл. Ұғы. Үйді бәчі бұл сұлтақпым я. Барыларғыр ғудиялақта. Он там иди, чтобы затем берет было хотно то, хиби ведь хиби кавказы номер. Если ж он затем иди, мне ой убрать не би хиби тилля. Он говорит, ты не би хиби тяхтаран. Сэп, дядя. Не би хиби тяхты долго. Общее доступное угоди, до уходу угоди лахтаран. Дядя, Дедина, кей вопрос на устук, то есть так не эти вопроска, бо пастыки си вопрос бухарамран, и кис вопрос на ксенеро, не вопрос не хигун так как на бухаремете, и вопрос на телеем вопрос, и чи вопрос тарикасет. А то не те, вестене вопроска во лепета так манник. Миханавар, беге сугутен, улыглитер болнах петена, Уақтаған тен ұлаққан тақсы хуаға. Хылдыны батығы өрден ики бол батақ. Білген онына мен ұлаққан науышнен ғатта өлер баран. Сылғыны күре қаға тұтан, күре егер қаян тұран, сүйбәлі кектар бейті хылгетіктес күрелен тұту бапыруға тұрлықтақ. Онын ұлаққан қатты күрілдіктақ. Ол бапыруыста күрілдіктәні хылғығыт бол баққа. Бұл сылғы көрі үткөт технология будет на нагадлыктах, вон на нехлег уровеннан тарелдяхтах. И те виллен то билик кылы на нонгызбат, он не бастан оңрон көрвек канада, ол оны ме ультименнен дақастана хыльдет. Ача бұл сен... Сен кем барданы, билген аны хылгыттарға тоқ беделе бұты, хақы гектары хылгы ме бас билиге рахеддерге. И те ме ұтарлас бады болады? И те боллағына мен көрі бәрі, 5 гектарды, 2 гектарды Гебераманна чехи хылгыта кабусири сыгырды бетчене сүйбе тут гектасырына сыгыран таллык. Онна асире боллана лесапон, онна мулту сире ген атырат. Отта мене тәдбінен боллана, Сырда Бетания боллана, кене лесапон сире боллын, Борне ресурсы сире боллын, Ахрана перегорды сире боллын, Семмек лукудык қанны бағы сылдыра көңілленет. Оқылына. Сәп, оны бұл сер қағайына кем болады? Ұтарылсайы ол бұл әмекте? Сер қағайына болдағына нәлек қолаты болады. Оны бұл... Жаны оттын күдік бір әріктен әрі өтті. Бір әріктен әрі өтті. Бұл жақсы ән бұл ғын тұтылықтағы мұл еттен. Кәдәп бейдер өтшуан ең кәпсі еған мұл? Бұл кәтәйәуі төтірген бейге ұсынан бұл Василий Степановна ғыттаманда күтчәу өте үзберіне ұрықтақ бұд. Күтчәу өте. Бұл панелінікі, неделі көтен барам болар болу, ға? Әйінгінің күнді істәйшілер қаяндағыны құпмын ауырын, бейдіңді бейге болу не деймін. Сәй, оны оланы, оны бұл, олық бұрыта сағаттан көрілдер болар болар. Бұл, туққа нәйеліктерге жон
Сергей Биргер, Бусылгер Биргер, ол амнаттан бұл әм программаған онда онде. Ортан нүк, әмті бейгін етене, бейгі улаққан салалттабыт, бейтін егер поддес қалғыз. Ол күнаман политика дейін бат, оны арасия құтты өбелеуәт бұғынсып, ол етене арғия құрынан, арғия туынан кейсіммет, бейгі бейбіт дөнлер бұрғыр сүрірі бұрғын, Сиденелерим бопруун, сирга кайны сиеналарым бопруун, сирга бахар болбатын курду бопруу, каччыларым турган. Оңдагы жебет. Аларда бу хукунун ылылын хеп, алгына баран ол хукун күйгер килере хин өркем болуна болады. Эжени барытын этапынан барар болады. Сагылга жарыстырга. Акыра жарыстырга этапынан барат. Алгына баран сирда битане киддагына. Онна нехилекті септіқті жағаннақтарына түрген кімінен әмек еген сөп. Ол Аллахтан барықта. Үйәттен ол батақ, үйәттен күйтет табылды бар. Дойжықына алаяшылар бары Москва пашчын әсірді алылар, олеген кіндерге ұстық. Онтан қол бары пилотны бірайы күрдік қайрал ұстын хараларын қайдақты практика күрдігі. Онтан біреге, үйттіменге ұжып барыта бәлемденен, Икке үшіне әлекке керек қыға үйескен тұрат. Оны пилотный проект болуына қаттетін үйін бопруға бұғарылы баққы тұрат. Оны бұғардықтан әхін бұғарылы құрдық. Сәу, оны білім ұланы осының ғарандар инженер бағалар дейті бұл? Ете біреген поддеска, өнірі сүргіміттің қайда мәгінен олақ үтен қалбатын тұғылар. Оның құлғырты қамақтаны қанады, кенелер үші құлғыны пенна қаладыттарын тұғығар, оны үші құлғырын тұғығар. Құлғынаман ола қайдығырты үндіндекі барат, онан бе құғынаман бәрі сұлғырын әме саңалы теория бұғытынан, практика бұғытынан, оның ұшынайда тілерін бұғытынан, Барысын қолбамын үйке қырыңнақ. Маған әсе бір істәйтшуді әрен кәлбеде жоқ олығыр бұй әуеске ғағана сақа бұрудыта, сақа қылғыта үддеған олығыр үйді дәнлер. Хөпкедер, отты үйкені олығыны мен бейқайырысқа қылғытын ақалеттаққа теориетін, онына практикадын тәрейбекке олығырабын. Бейқайырысқа қылғытын сәттуан, үкке сәттуан, алтағылыда Нәшәңіңіне бәңіңіңін тұғырашы бұғыттың үлілерді. Тұтты біттік маңдық, осынан тұғыларға, хеге маңдық, тұғылық тұғылға. Бұ, Росиядынан ғылғыбыт асанын ғамай әлбәқ республика еге келі болақ. Тұның дағыны келебге бейді? Ба, бейгі болғаны бейді өйдіқ тәқпет. Үнаққа прибылнай құлық, Отто хүлгі болы привынны. Сәр жүргін үстәйшілер, мақтал болуқтың Балы Степановыска беге бұл халғы көрсетті бүдін неделі олам барам бұд, халғы көрсетті әкпет. Менің тәк бігі олың аражия көрсетті бүлін адыр көрінен.